Demat. Demat. Neuze ar goulenn a zo ma vefec'h prezidant, petra refec'h evit Diwan? Ba, e rafen ket kalz a dra. Demat. Ha te, petra rafe, rafi, fi, fe, fe, petra rafi-ki evit Diwan ma vefe, ma rafi-ki prezidant? Kalz a draoù. Genre. Bon. Bon, bah, ya, da'm soñj e roin un tammig eoul-mein dezho evit gellout bah, ober genre un tan, quoi. Non. Ok. Pe debriñ legumaj. Demat. Demat. Neuze, ma vefec'h prezidant, petra rafec'h evit Diwan? Petra rafen? Ben, bezañ cheu. Me? Ben, reiñ a rin patatez dezhe evit debriñ fritez bemdez. Ok. Voilà. Bouillant cheus. Ok. Genre, ouais, je sikour, reiñ arc'hant, traoù a seurt. Ok. Penaos pe concert? Concert. Penaos pe concert? Bah, fest-noz. Ok. Penaos pe concert? E vije kentoc'h fest-noz peogwir an aergelc'h a zo plijus hag me blij din dañsal. Ha plijout a ra din ivez ar c'hoñserchoù peogwir zo kalz a dud hag dipont a ra eus ar c'hoñser ivez. Ok. Fest-noz pe concert? Fest-noz. Fest-noz pe concert? Fest-noz. Fest-noz. Kentoc'h. Ar fest-noz, ya. Trop trop grillé, Coco. Je t'inquiète. Euh, mais euh, concert, concert kentoc'h, ouais, ouais, gwir eo, concert n'eo ket fall. Ah ouais, non, mais ouais, mais ar, bah, dipont a ra ar pezh peus kont dipont a ra eus pep, pep den en defe c'hoant ma un den kar muioc'h ar sonerezh Breizh normal e vefe d'ar fest-noz, mais ne, enfin ar fest-noz dre ret, pa vet, pa vet un deiz, pa vet un den o... Non mais juste fest-noz pe concert en fait. C'est ret displegañ ar pezh a soñjont, quoi. Pas mal peus trop, hein. Mais non, mais non, mais c'est genre qui à part fait crampouez ou je sais pas quoi. Mais vraiment mec, mar plij solenn. Bah, bah, crampouez pe gig à part. Ouais, mais euh... Ah, bah, ne service da nitra, mais... Mais l'ar fest-noz pe, pe concert. Bah, concert, neuze. Concert. Fest-noz pe concert? Fest-noz.